Ok, chi ve teˇ cawˉ awˬ a nyi Laˇ huˍ yaˇ, yaˇ hu duˇ hu leh, hawˬ hk'aˇ yaˇ miˇ caꞈ yaꞈ teˇ cawˉ kaꞈ k'oˆ shaˍ. Viꞈ shehˍ nyi nyi shawˍ yaˇ shehˍ bawˬ ve nyi ma, oˇ hpu pa beˬ shiˍ chi shiˍ bawˬ kaꞈ, yawˇ sheˍ pa liˇ yaˇ hu sheˍ ma liˇ bawˬ tuˬ hu yiˇ sheˍ ve awˬ lehˬ, maˇ yiˇ maˇ heˆ awˬ ceˇ, maˇ g'uˇ bawˬ yiˇ maˇ heˆ awˬ ceˇ, ve teˇ htaiˍ hkawˇ bawˬ cawˬ maˇ fiˍ shawˍ teˇ pehˍ lawˇ bawˬ co maˇ shawˍ ve a lehˬ, yaˇ chi co luˇ hu k'awꞈ hk'aw bawˬ co luˇ hu htaˇ, nehˬ chi co loˍ hu sheˍ ve awˬ lehˬ, chi hkawˇ co loˍ hu htaˇ, hu leh pa lawˇ hkiˬ awˬ ceˇ, hu leh ma lawˇ bawˬ ceh awˬ ceˇ, oˇ hpu miˇ beˬ shiˍ chi shiˍ liˇ bawˬ kaꞈ yawˇ sheˍ a. Viꞈ shehˍ nyi nyi hu leh hpa lawˬ hiˍ loˍ gaˇ ve, hu leh ma lawˇ bawˬ hiˍ loˍ gaˇ ve, oˇ hpu miˇ beˬ shiˍ mawˬ na bawˬ ve haꞈ heˆ ve leh hkawˇ hu hawˇ ve leh hkawˇ mvuhˇ bawˬ hawˇ lawˬ ceˇ oˬ mehˍ. Mawˬ na ve kanˉ hehˉ ve leh hkawˇ hu hawˇ hkawˇ ve leh hkawˇ mvuhˇ bawˬ hawˇ loˍ gaˇ ve, hk'a huˉ hawˇ peˇ co loˍ sha hawˇ ceˇ, hk'a miˇ nuˇ hkaˇ co loˍ daꞈ loˍ gaˇ ve, chi lawˬ hpu ca bawˬ teˇ paˇ maˇ chi hu leh ca liˇ bawˬ teˇ paˇ maˇ awˬ lehˬ, fiˍ laˇ pehˍ piˇ bawˬ ca kehˬ leh a yuˇ pehˍ hkaˇ bawˬ g'a kehˬ leh, kiˬ chiˉ hk'a hu bawˬ mawˬ kaˇ chi lawˬ hu caꞈ ci hawˇ ceˇ, laˇ chiˇ hkawˇ mvuhˇ bawˬ miˬ kaˇ chi hu leh g'a co loˍ ci sheˍ ve oˬ ceˇ, shehˍ nyi nyi teˇ maˇ maˇ oˬ, hk'a hu mawˬ kaˇ chi lawˬ hu caꞈ yiˇ, hk'a miˬ kaˇ bawˬ ci hu leh g'a yiˇ loˍ gaˇ mehˍ. Oˇ hpu pa beˬ shiˍ chi shiˍ liˇ bawˬ kaꞈ yawˇ sheˍ, kiˬ maˬ uˉ cawˬ kehˬ bawˬ cawˬ tehˆ taˇ cheˇ ve, teˇ g'aˇ ve miˇ bawˬ hpu loˍ gaˇ ve, saˍ maˍ laˬ hkaˇ bawˬ cawˬ miˬ taˇ cheˇ ve, teˇ g'aˇ ngeh miˇ bawˬ ceh loˍ gaˇ ve, peˇ le kiˬ maˇ taˍ oˬ ceˇ, shawˍ liˇ bawˬ hpaˇ maˇ g'a lawˬ ceˇ, oˇ hpu pa beˬ shiˍ chi shiˍ liˇ bawˬ kaꞈ yawˇ sheˍ, peˇ le taˇ maˇ g'a loˍ gaˇ ve, shawˍ liˇ bawˬ kiˬ maˇ taˇ loˍ gaˇ ve, chi lawˬ hu yaˇ gaˇ oˬ leh chi hu leh yaˇ bawˬ gaˇ oˬ leh, oˇ hpu uˉ miˬ jawˬ yiˇ a ceˇ, chi shiˍ kaꞈ yawˇ yiˇ hawˇ ceˇ a. Viꞈ shehˍ nyi nyi chi hu bawˬ leh yaˇ gaˇ ve, chi hu leh yaˇ bawˬ gaˇ ve, cawˬ yiˇ a pawˆ yaˇ hehˉ cawˬ yiˇ bawˬ ca ve a lehˬ, taˇ yiˇ k'awꞈ shiˍ yiˇ a, taˇ yiˇ bawˬ tehꞈ ve a lehˬ, cawˬ yiˇ hpu kehˉ kaꞈ pa lawˬ bawˬ co loˍ piˇ oˬ ceˇ, cawˬ yiˇ shiˍ kehˉ kaꞈ maˇ lawˬ bawˬ piˇ hawˇ ceˇ oˬ mehˍ. Laˇ yiˇ hpu kehˉ kiˬ pa lawˬ bawˬ co loˍ piˇ le piˇ a ve, maˇ le bawˬ shiˍ kehˉ co loˍ ca ve a lehˬ, taˇ yiˇ shiˍ kehˉ kiˬ maˇ lawˬ bawˬ piˇ le piˇ loˍ gaˇ ve, g'a nawˬ teˇ kehˉ kiˬ uˉ paˇ yaꞈ lawˬ piˇ a ceˇ, g'a nawˬ bawˬ teˇ kehˉ kiˬ uˉ paˇ yaꞈ lawˬ bawˬ piˇ le piˇ a ve, hpa yiˇ lawˬ leh na oˬ ceˇ maˇ hiˉ lawˬ leh na hawˇ ceˇ, uˉ puˇ miˇ yawˬ sheˍ, chi shiˍ liˇ bawˬ kaꞈ yawˬ sheˍ, hpaˇ lawˬ leh naˉ, maꞈ hawˉ lawˬ leh naˉ, loˍ gaˇ mehˍ. Hpaˇ liˇ shiˍ shehˍ hpaˇ leh naˉ, oˇ maˇ liˇ maˇ liˇ bawˬ shiˍ shehˍ maˇ leh naˉ, hpaˇ liˇ chu loˍ yawˬ loˍ gaˇ mehˍ. Maˇ liˇ chu loˍ bawˬ yawˬ loˍ gaˇ mehˍ. Hk'a ve hpaˇ liˇ yaꞈ htaˇ bawˬ geh maˇ g'a loˬ, hk'a ve maˇ liˇ yaꞈ naˉ bawˬ geh maˇ g'a loˬ. Chi hu leh sheˍ ve hpaˇ liˇ teˇ peˍ bawˬ tcuh yaˇ g'a loˬ, chi hu liˇ bawˬ leh sheˍ ve maˇ liˇ teˇ peˍ liˇ bawˬ tcuh yaˇ gaˬ-oˬ sheˍ-oˬ mehˍ. Hpaˇ liˇ tcuh tuˬ ve maˇ liˇ bawˬ tehꞈ tuˬ ve awˬ lehˬ, g'a hpaw dzaw niˇ kaꞈ g'a hpaw bawˬ dzaw ceˇ miˬ-oˬ sheˍ, g'a maˇ bawˬ dzaw niˇ kaꞈ g'a maˇ la ceˇ chu loˍ miˬ-oˬ sheˍ, g'a hpaw ca ceˇ miˬ g'a maˇ dawˇ ceˇ bawˬ miˬ ve a lehˬ, peˬ maˇ chu loˍ jiˬ, peˬ maˇ bawˬ chu loˍ jiˬ ve a lehˬ, hpaˇ hawˉ chu loˍ tehꞈ maˇ hawˉ chu loˍ tehꞈ ve a lehˬ, hpaˇ htaˇ kuˇ ve a lehˬ, hpeꞈ g'uˇ bawˬ chu loˍ miˬ hawˉ sheˍ, maˇ taˇ kuˇ ve a lehˬ, hpeꞈ miˇ bawˬ miˬ loˍ g'a ve, oˇ paˇ hpeꞈ g'uˇ miˬ hawˉ sheˍ, oˇ paˇ hpeꞈ miˇ bawˬ miˬ loˍ g'a ve, tcuh kaˍ laˇ piˇ miˬ shehˍ hpaˇ bawˬ lehˬ, uˉ puˍ hpaˇ liˇ shiˍ shehˍ hpaˇ tcuh kaˍ bawˬ laˇ piˇ chu loˍ miˬ hawˉ sheˍ, chi shiˍ maˇ liˇ shiˍ shehˍ hpaˇ awˬ lehˬ, tcuh kaˍ laˇ ceˇ chu loˍ miˬ hawˉ sheˍ-oˬ mehˍ. Hpeꞈ g'uˇ hpaˇ liˇ yawˬ shehˍ hpaˇ hpeꞈ miˇ maˇ liˇ bawˬ yawˬ shehˍ hpaˇ awˬ lehˬ, hk'a g'uˇ hk'a shehˍ hpaˇ awˬ ceˇ, hk'a miˇ bawˬ hk'a lehˬ maˇ awˬ ceˇ. Hpeꞈ g'uˇ hpaˇ liˇ yawˬ shehˍ hpaˇ hpeꞈ miˇ maˇ liˇ bawˬ shawˍ shehˍ maˇ awˬ lehˬ, hk'a miˇ bawˬ hk'a lehˬ maˇ awˬ ceˇ. Uˉ puˍ hpaˇ liˇ tehꞈ laˬ ve, chi shiˍ maˇ liˇ bawˬ tehꞈ lehˬ yawˬ sheˍ ve. Viꞈ shehˍ nyi nyi hpaˇ liˇ bawˬ tehꞈ ve a lehˬ, hpaˇ liˇ chu loˍ tehꞈ ve a lehˬ, uˉ yaˇ hk'a g'uˇ ve hpeꞈ g'uˇ bawˬ g'uˇ la g'a loˬ, vaˇ yaˇ hk'a miˇ bawˬ teˇ hpaˍ maˇ hpeꞈ miˇ bawˬ g'uˇ ve a lehˬ, ca tcuh ve geh bawˬ chu loˍ caˇ dawˇ tcuh ngeh geh liˇ bawˬ dawˇ sheˍ ve awˬ lehˬ, puiˉ miˬ ciˉ chi a loˬ, hpeꞈ miˇ bawˬ ve hawˬ hawˬ a loˬ, yaꞈ chi chi teˇ cehˬ nehˬ chi chi teˇ cehˬ chi lawˬ hu sheˍ ve, chi hu liˇ bawˬ lehˬ sheˍ ve, uˉ yaˇ hk'a ma bawˬ chi shehˍ taˍ viˉ tuˬ vaˇ yaˇ lawˬ maˇ bawˬ chi hiˍ ve, a yiˉ bawˬ hpehꞈ ve tuˬ lehˬ, ca hpeꞈ jiˬ leh cawˬ sheˍ, dawˬ hpeꞈ jiˬ leh cawˬ hawˬ sheˍ, ca hpeꞈ jiˬ leh cawˬ tehꞈ cawˬ bawˬ maˇ hk'awꞈ loˬ, g'a kuˬ chu loˍ tehꞈ tehꞈ cawˬ miˇ bawˬ maˇ hk'awꞈ loˬ, g'a kiˇ chu loˍ ceh leh tehꞈ loˬ g'a ve, yaꞈ chi chi teˇ cehˬ chi beuꞈ bawˬ hu liˇ piˇ-oˬ lehˬ, nehˬ chi chi teˇ cehˬ chi hu leh liˇ piˇ-oˬ lehˬ, shaˍ kiˇ chu loˍ g'a hawˬ sheˍ, shaˍ caˇ chu loˍ g'a hawˬ sheˍ, uˉ puˍ hpaˇ liˇ tehꞈ sheˍ ve, chi shiˍ maˇ liˇ bawˬ tehꞈ laˬ ve a. Viꞈ shehˍ nyi nyi hu bawˬ leh sheˍ ve, chi hu chu loˍ leh sheˍ ve awˬ lehˬ, hpaˇ liˇ chu loˍ chi tehꞈ tehꞈ sheˍ ve, maˇ liˇ bawˬ jiˬ leh tehꞈ sheˍ ve awˬ lehˬ, hk'a cu hk'a hk'aˇ shuˍ hk'a taiˍ liˇ bawˬ hk'a hk'a kehˬ, hpaˇ liˇ mawˬ k'awꞈ bawˬ maˇ meh yiˍ viˉ tuˬ, maˇ liˇ bawˬ miˬ kawꞈ maˍ sheˆ yiˍ ve a lehˬ, nehˬ paˉ hpaˍ liˇ yaꞈ htaꞈ vawˬ maˍ geˬ yiˍ viˉ tuˬ, nehˬ maˍ maˍ liˇ yaꞈ naˉ vawˬ maˍ geˬ yiˍ viˉ tuˬ lehˬ, loꞈ piˍ chi ve a lehˬ, loꞈ vaiˉ vawˬ chi ve a lehˬ, hpu chaw chu loˉ yiˍ shiˍ shawˉ chu loꞈ yiˍ lehˬ, taˇ haw ceˬ. Nehˬ paˉ hpaˍ liˇ yaꞈ htaꞈ vawˬ maˍ geˬ yiˍ viˉ tuˬ, nehˬ maˍ maˍ liˇ yaꞈ naˉ vawˬ maˍ hkeh yiˍ viˉ tuˬ lehˬ, hpu chaw chu loˉ taˇ haw ceˬ, shiˍ shawˉ chu loꞈ taˇ haw ceˬ. Awˬ puˍ hpaˍ liˇ tehꞈ sheˍ ve, chi shiˍ maˍ liˇ vawˬ tehꞈ la ve G'uiˬ sha nyi nyaˇ iˉ shawˉ yaˇ shehˉ vawˬ ve, nyi ma oˬ, Laˇ hu miˬ kaꞈ yaˇ teˇ bon vawˬ tiꞈ taˇ yaˇ, laꞈ kaˉ dawˬ bon yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chi hu leh teˇ nyi, chi hu liˇ vawˬ leh teˇ nyi, iˉ pawˇ shaˍ kiˉ chu loꞈ vawˬ miˬ awˬ ceˬ, shaˍ pawˇ shaˍ caˉ vawˬ chu loꞈ miˬ lehˬ tehꞈ haw ceˬ. Teˇ nyi iˉ miˇ hpu iˉ pawˇ cawˬ viˉ tuˬ, teˇ nyi shaˍ miˇ vawˬ ceh a ve, shaˍ pawˇ vawˬ daꞈ viˉ tuˬ lehˬ, pehˬ hpu kehˬ hpu kaꞈ pehˬ shiˍ kehˬ shiˍ liˇ vawˬ kaꞈ ve a lehˬ, pehˬ hpu nyi hkawˇ vawˬ ve a lehˬ, pehˬ shiˍ nyi hkawˇ liˇ vawˬ vawˬ ve a lehˬ, pehˬ hpu haw chawˬ yiˍ, pehˬ shiˍ awˬ kaꞈ liˇ vawˬ yiˍ ve a lehˬ, pehˬ hpu chu loˉ tuˬ, pehˬ shiˍ chu loꞈ tuˬ ve a lehˬ, teˇ uˉ va bon vawˬ gu shaw leh lehˬ taˇ haw ceˬ. Teˇ uˉ va laˇ vawˬ gu shaw neh leh taˇ haw ceˬ oˬ mehˍ. Teˇ nyi iˉ pawˇ mvuhˇ iˉ pawˇ daꞈ viˉ tuˬ, teˇ nyi vawˬ shaˍ miˇ hpu a ve, shaˍ pawˇ vawˬ daꞈ viˉ tuˬ, shaˍ kiˇ chu loꞈ miˬ le peˬ loꞈ gaˬ ve, shaˍ caˉ vawˬ miˬ le g'a loꞈ gaˬ ve, paˍ liˇ chu loꞈ lawˬ ceˬ, maˍ liˇ vawˬ chu loꞈ lawˬ ceˬ, paˍ pawˇ chu loꞈ daꞈ ceˬ, maˍ pawˇ vawˬ chu loꞈ shaˍ oˬ ceˬ. G'uiˬ sha nyi nyaˇ oˬ, paˍ liˇ lawˬ le peˬ loꞈ gaˬ ve, yaˇ chi chi teˇ ceh lehˬ, chi iˉ chi teˇ ceh awˬ lehˬ, chi htaꞈ chi nuˇ gaˬ ve, chi nuˇ vawˬ g'a nawˬ gaˬ ve, peˬ teˇ bon suˉ kuˬ le vawˬ shaˍ viˉ tuˬ, shaw teˇ vaˬ kehˬ kaꞈ liˇ vawˬ daꞈ viˉ tuˬ, yaˇ huˉ yaˇ peˬ jiˬ viˉ tuˬ, duˬ duˬ peˬ liˇ vawˬ shiˍ viˉ tuˬ lehˬ, ceˬ huˉ ceˬ peˬ vawˬ shiˍ viˉ tuˬ, k'oˍ htaꞈ cawˬ biˇ yiˍ viˉ tuˬ, k'oˍ hawˉ ciˍ biˇ vawˬ yiˍ viˉ tuˬ lehˬ, hpaˍ bon chu loˉ hpehꞈ awˬ ceˬ, maˍ bon chu loˉ hpehꞈ awˬ ceˬ, hpaˍ bon hpehꞈ sheˍ ve hpeꞈ uˉ vawˬ cawˬ leh hpehꞈ a ceˬ, maˍ bon hpehꞈ sheˍ ve hpeꞈ miˇ vawˬ cawˬ leh hpehꞈ awˬ ceˬ oˬ mehˍ. Hpaˍ bon hpehꞈ liˇ peꞈ a ve awˬ pon hk'a uˉ ve hpeꞈ uˉ vawˬ miˬ leh ca teˇ hpaˍ, chi chi hk'a miˇ ve hpeꞈ miˇ vawˬ miˬ leh dawˇ teˇ hpaˍ, hpaˍ bon chu loˉ hpehꞈ a ceˬ, awˬ pon ngehˬ bon chu loˉ hpehꞈ awˬ ceˬ oˬ mehˍ. Yaˇ chi chi teˇ ceh lehˬ, chi iˉ chi teˇ ceh, chi htaꞈ chi nuˇ gaˬ ve, chi taˇ chi g'a nawˬ gaˬ ve, taˍ tawˇ hpu paw vawˬ yiˍ viˉ tuˬ lehˬ, hki tawˇ shiˍ paw vawˬ yiˍ viˉ tuˬ lehˬ, awˬ pon uˉ ve bon vawˬ chu loˉ hpehꞈ a ceˬ, chi chi ve ngehˬ bon uˉ chu loˉ hpehꞈ a ceˬ oˬ mehˍ. Awˬ pon uˉ hpaˍ bon vawˬ hpehꞈ ceˬ ve awˬ lehˬ, yaˇ chi chi teˇ ceh, yaˇ nuˇ vawˬ chi teˇ ceh awˬ lehˬ, chi htaꞈ chi nuˇ gaˬ ve chi taˇ g'a nawˬ gaˬ ve, Peˍliˍ maˇ kiˬ shu viˉ tuˬ ceˇ, Sawˍliˍ maˇ paˇ bawˬ kehˬ viˉ tuˬ ceˇ, Peˍliˍ a pyaꞈ ceh a hehˉ, Sawˍliˍ a nuˇ bawˬ ceh kehˬ lehˬ, Peˍliˍ g'a shuˉ jiˬ viˉ tuˬ ceˇ, Sawˍliˍ bawˬ g'a kehˬ jiˬ viˉ tuˬ ceˇ, bon liꞈ chi teˇ ceh awˬ lehˬ, vaˬ liˇ bawˬ chi teˇ ceh awˬ lehˬ, hki ciˉ hkawˇ uiˍ shuˍ hkawˇ taˇ g'aw maˇ bawˬ suhˍ viˉ tuˬ ceˇ, laꞈ ciˉ hkawˇ maˬ hk'aw yaˇ co luˇ yiˍ hk'aw yaˇ g'aw maˇ bawˬ nuˇ viˉ tuˬ ceˇ, uˉ puˍ uˉ hpaˇ bon bawˬ hpehꞈ loˬ gaˬ ve, chi shiˍ maˬ bon co loˬ hpehꞈ sheˍ ve, maˇ bon g'a luˇ gaˬ ve maˬ, bon liˇ bawˬ g'a loˬ gaˬ ve, uˉ puˍ miˬ beˬ shiˍ chi shiˍ liˇ bawˬ kaꞈ yawˬ sheˍ, hpaˍ pawˇ co loˬ cawˬ ceˇ, maˇ pawˇ co loˬ daꞈ-oˬ ceˇ-oˬ mehˍ ve, shehˍ nehˉ nyaˇ-oˬ hkeh shehˉ bawˬ ve nyi ma, hpaˍ pawˇ cawˬ loˬ gaˬ ve, g'uiˬ pawˇ co loˬ cawˬ ceˇ, hpaˍ pawˇ co loˬ bawˬ daꞈ loˬ gaˬ ve, maˇ pawˇ bawˬ co loˬ daꞈ-oˬ ceˇ ve, shehˍ nehˉ nyiˇ teˇ hpaˍ maˇ-oˬ, chi htaꞈ chi nuˇ gaˬ ve, bon tcuhˉ hk'aw htu bawˬ yiˍ viˉ tuˬ lehˬ, chi taˇ g'a nawˬ gaˬ ve, vaˇ tcuhˉ hk'aw g'ehˇ bawˬ hkeh viˉ tuˬ lehˬ, yawˬ bon hpehꞈ liˇ peˬ loˬ, yawˬ shiˍ hpehꞈ liˇ peˬ loˬ gaˬ ve, uˉ puˍ hpaˍ beˬ shiˍ chi shiˍ liˇ bawˬ kaꞈ yawˬ sheˍ, daꞈ liˇ chi htaꞈ bawˬ kiˬ maˇ pawˬ lehˬ, jaˇ liˇ chi naˉ bawˬ kiˬ maˇ pawˬ lehˬ, uˉ puˍ uˉ hpaˇ liˇ bawˬ yawˬ a paˍ-oˬ mehˍ, chi shiˍ maˇ liˇ co loˬ yawˬ g'a paˍ-oˬ mehˍ, kawꞈ nyi a suhˉ htaˇ g'uiˬ loˬ, uˉ puˍ uˉ k'awꞈ co bawˬ hpaˍ beˬ sheˍ, chi nyi a nawˉ laˇ g'a loˬ, chi shiˍ kaꞈ maˇ te maˇ liˇ bawˬ co loˬ yawˬ ceˇ ve awˬ lehˬ, k'awꞈ co k'awꞈ taˇ iˉ co loˬ peˇ ve a lehˬ, chi co chi taˇ iˉ co loˬ peˇ ve a lehˬ, hpaˍ liˇ mawˬ k'awꞈ bawˬ maˇ mehˇ jiˇ a nyi teˇ co bawˬ chi la ve-oˬ ceˇ, maˇ liˇ miˬ k'awꞈ maˇ mehˍ jiˇ a nyi teˇ tuˉ bawˬ chi la ve-oˬ mehˍ, ve cawˬ hk'aw uiˍ ve-oˬ, ngeh cawˬ hk'aw mvuhˇ bawˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ cawˇ chi teˇ taw.